Loş Pazar. Bereket Grand Tınıçı. Koluğu menen Bereket Grand Tınıçı kulak düşüptür kıyıp. Өте қолтық кем яқа. Қоқ басып қала тұрған жағдайлар. Пакет сатқан жер екен де. Сіз товарларыңызды алып шығып кеттіңіз бе жай? Үлгірдіңіз бе? А? Товарларыңызды алып шығып үлгіргенсіз бе? Ал жер күйгені көрінбей қалды. Не товарыңыз бар еді? Асты күйбей қалып қалшы мүмкін деп атасыздар ба? Берекет Гран толығы менен күйіп түсіп тұр. Тұшында анша мұнша қалып тұр. Ішіне мына кіріп баратамыз. Ай-ай, қолып тұл кем яқа кереш. Любой момент басып қалышы мүмкін. Түтін. Все от балла, вот почти. Да, пресса там говорит туда. Прямой эфир включен. Ош базарда бүгін түні өрт шықты, Берекет Грантта. Өрт толығы менен күйіп шықалдым.